Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, Miss. My name is Kevi Shafira. I am from class 33-6A07, and my name is 33-21-007. Today, I'm making video to interpreting the video that you gives. This is the part 1 of the interpreting video. It is about what is a coronavirus. Let's get started. For almost a decade, scientists chased the source of a deadly new virus through China's tallest mountains and most isolated caverns. They finally found it here, in the bats of Shitao Cave. Selama hampir 1 dekade, ilmuwan mencari sumber virus baru yang mematikan hingga ke gunung tertinggi dan gua terpencil di Cina. Akhirnya, mereka menemukannya di sini pada kelelawar di Gua Shito. The virus in question was a coronavirus that caused an epidemic of severe acute respiratory syndrome, or SARS, in 2003. Virus itu bernama virus corona yang menyebabkan wabah sindrom pernapasan akut parah atau SARS pada tahun 2003. Coronaviruses are a group of viruses covered in little protein spikes that look like a crown, or corona in Latin. There are hundreds of known coronaviruses. 7 of them infect humans and can cause disease. Virus corona adalah sekelompok virus yang diliputi oleh protein berbentuk duri dan terlihat seperti mahkota atau corona dalam bahasa Latin. Ada ratusan virus corona yang telah diketahui. 7 diantaranya menyerang manusia dan dapat menyebabkan penyakit. The coronavirus SARS-CoV causes SARS, MERS-CoV causes MERS, and SARS-CoV-2 causes the disease COVID-19. Virus corona SARS-CoV, CoV memicu SARS, MERS-CoV menyebabkan MERS, dan SARS-CoV-2 menyebabkan COVID-19. Of the 7 human coronaviruses, 4 cause colds, mild, highly contagious infections of the nose and throat. 2 infect the lungs and cause much more severe illnesses. Dari 7 virus corona yang menyerang manusia, 4 menyebabkan selesma, yaitu infeksi ringan tapi sangat menular pada hidung dan tenggorokan. 2 lainnya menyerang paru-paru dan dapat menyebabkan penyakit yang lebih serius. The 7th, which causes COVID-19, has features of each. It spreads easily, but can severely impact the lungs. Virus yang ketujuh, penyebab COVID-19, memiliki kedua fiturnya, mudah menular tetapi berdampak parah terhadap paru-paru. When an infected person coughs, droplets containing the virus spray out. The virus can infect a new person when the droplets enter their nose or mouth. Saat orang yang terinfeksi batuk, tetesan liur yang mengandung virus bersemburan. Virus menyerang orang lain saat tetesan liur masuk ke mulut atau hidung mereka. Coronaviruses transmit best in enclosed spaces, where people are close together. Cold weather keeps their delicate casing from drying out, enabling the virus to survive for longer between hosts, while UV exposure from sunlight may damage it. Virus corona semakin mudah menular dalam ruangan tertutup saat banyak orang berdekat-dekatan. Udara dingin melindungi lapisan luar dari kekeringan, memungkinkan virus bertahan hidup lebih lama di antara inangnya, sementara sinar UV dari matahari dapat menghancurkannya. These seasonal variations matter more for established viruses, but because no one is yet immune to a new virus, it has so many potential hosts that it doesn't need ideal conditions to spread. Variasi musiman ini lebih penting untuk virus yang sudah umum. Namun karena belum ada orang yang imun terhadap virus baru, banyaknya inang potensial membuat virus tak butuh kondisi ideal untuk berkembang. In the body, the protein spikes embed in the host cells and fuse with them, enabling the virus to hijack the host cell's machinery to replicate its own genes. Di dalam tubuh, protein berbentuk duri menancap dan menyatu dengan sel inang, memungkinkan virus membajak perlengkapan sel inang untuk mereplikasi gennya sendiri. Coronaviruses store their genes on RNA. All viruses are either RNA viruses or DNA viruses. Virus corona menyimpan gennya di RNA. Semua virus hanya berjenis virus RNA atau virus DNA. RNA viruses tend to be smaller, with fewer genes,
meaning they infect many hosts and replicate quickly in those hosts. In general, RNA viruses don't have a proofreading mechanism, whereas DNA viruses do. So when an RNA virus replicates, it's much more likely to have mistakes called mutations. Virus RNA cenderung lebih kecil dengan lebih sedikit gen, artinya mereka menyerang banyak inang dan mereplikasi dengan cepat pada inang. Secara umum, virus RNA tidak memiliki mekanisme koreksi seperti yang dimiliki virus DNA, sehingga saat virus RNA mereplikasi, kemungkinan besar akan terjadi kesalahan yang disebut mutasi. Many of these mutations are useless or even harmful, but some make the virus better suited for certain environments, like a new host species. Kebanyakan mutasi ini tidak berguna atau bahkan membahayakan. Namun, sebagian menjadikan virus lebih cocok hidup di lingkungan tertentu seperti spesies inang yang baru. Epidemics often occur when a virus jumps from animals to humans. This is true of the RNA viruses that cause the Ebola, Zika, and SARS epidemics, and the COVID-19 pandemic. Wabah seringkali muncul saat virus berpindah dari hewan ke manusia. Ini yang terjadi pada virus RNA yang menyebabkan epidemi Ebola, Zika, dan SARS seperti pandemi COVID-19. Once in humans, the virus still mutates, usually not enough to create a new virus, but enough to create variations or strains of the original one. Saat di tubuh manusia, virus terus bermutasi. Biasanya tidak sampai menghasilkan virus baru, tetapi cukup untuk menciptakan variasi dari virus asli. Coronaviruses have a few key differences from most RNA viruses. They're some of the largest, meaning they have the most genes. That creates more opportunity for harmful mutations. Virus corona memiliki beberapa perbedaan utama dari kebanyakan virus RNA. Virus ini berukuran paling besar, yang berarti berisi lebih banyak gen. Ini menciptakan lebih banyak peluang timbulnya mutasi yang berbahaya. To counteract this risk, coronaviruses have a unique feature, an enzyme that checks for replication errors and corrects mistakes. This makes coronaviruses much more stable, with a slower mutation rate than other RNA viruses. Untuk meniadakan risiko ini, virus corona memiliki fitur unik, sebuah enzim yang memeriksa kesalahan replikasi dan memperbaikinya. Hal ini membuat virus corona jauh lebih stabil, dengan tingkat mutasi lebih rendah dibandingkan virus RNA lainnya. While this may sound formidable, the slow mutation rate is actually a promising sign when it comes to disarming them. Meskipun ini terdengar menakutkan, tingkat mutasi yang rendah sebenarnya merupakan tanda yang menjanjikan untuk menaklukkan virus ini. After an infection, our immune systems can recognize germs and destroy them more quickly if they infect us again, so they don't make us sick. Setelah diserang, sistem imun kita dapat mengenali kuman dan menghancurkan mereka lebih cepat saat kita diserang kembali, sehingga tidak sampai membuat kita sakit. The mutations can make a virus less recognizable to our immune systems, and therefore more difficult to fight off. Namun, mutasi dapat menyebabkan virus lebih sulit dikenal oleh sistem imun, sehingga lebih sulit untuk dilawan. They can also make antiviral drugs and vaccines less effective because they're tailored very specifically to a virus. That's why we need a new flu vaccine every year. The influenza virus mutates so quickly that new strains pop up constantly. Mutasi juga membuat obat antivirus dan vaksin kurang efektif, karena antivirus dan vaksin ditujukan spesifik untuk satu jenis virus. Itu sebabnya kita perlu vaksin flu baru setiap tahun. Virus influenza bermutasi sangat cepat sehingga variasi baru terus bermunculan. The slower mutation rate of coronaviruses means our immune systems, drugs, and vaccines might be able to recognize them for longer after infection, and therefore protect us better. Tingkat mutasi virus corona yang lebih rendah berarti sistem imun kita, obat-obatan, dan vaksin mungkin dapat mengenalinya lebih lama setelah terinfeksi sehingga dapat melindungi kita dengan lebih baik. Still, we don't know how long our bodies remain immune to different coronaviruses. There's never been an approved treatment or vaccine for a coronavirus. Kita tak tahu berapa lama tubuh akan tetap imun terhadap virus corona yang berbeda. Belum pernah ada pengobatan atau vaksin yang disetujui untuk virus corona. We haven't focused on treating the ones that cause colds, and though scientists began developing treatments for SARS and MERS,
The epidemics ended before those treatments completed clinical trials. Kita belum berfokus pada pengobatan virus yang menyebabkan selesma, dan meski para ahli mulai mengembangkan pengobatan untuk SARS dan MERS, epidemi telah berakhir sebelum pengobatannya selesai diuji coba. As we continue to encroach on other animals' habitats, some scientists say a new coronavirus jumping to humans is inevitable. But if we investigate these unknowns, it doesn't have to be devastating. Saat kita terus melanggar batas habitat hewan lainnya, beberapa ilmuwan mengatakan perpindahan virus corona ke manusia tak bisa dielakkan. Tetapi, jika kita terus menyelidikinya, ia tak mesti sampai menghancurkannya. This video is the part 2. What you didn't know about language barriers. Let's get started. How many of you can speak more than one language? Now keep your hands up if you can speak more than 2. And how about 3? Hey, very impressive. Berapa banyak dari Anda yang dapat berbicara lebih dari satu bahasa? Sekarang angkat tangan Anda jika Anda dapat berbicara lebih dari 2. Dan ada yang bisa berbicara 3 bahasa? Sangat mengesankan. But did you know that you actually could have easily learned 25 languages? Tapi tahukah Anda bahwa Anda sebenarnya dapat dengan mudah mempelajari 25 bahasa? It's true. This is a natural human phenomenon that any normal child born anywhere in the world is capable of learning any language that he or she is exposed to. Ya, itu benar. Ini adalah fenomena alamiah manusia, di mana setiap anak normal yang lahir dimanapun di dunia ini mampu mempelajari bahasa apapun yang ia kenal. And did you know that the languages that your child is exposed to before the age of 7, which is also known as the critical age period, are the only languages that he or she will be exposed to later in life? Dan tahukah Anda bahwa bahasa yang digunakan anak Anda sebelum usia 7 tahun, yang juga dikenal sebagai periode usia kritis, adalah satu-satunya bahasa yang akan digunakannya di kemudian hari. Leonard Bloomfield said, "The acquisition of a language is doubtless the greatest intellectual feat that any one of us is ever required to perform." Leonard Bloomfield mengatakan bahwa penguasaan suatu bahasa tidak diragukan lagi sebagai prestasi intelektual terbesar yang pernah dilakukan oleh setiap orang. So I asked myself and some others in the overseas student program here, why do we learn languages? At first, we all learn language because we have to. As humans, we're designed to learn language just like we're designed to walk. There's simply no preventing it. Jadi saya bertanya pada diri saya sendiri dan beberapa siswa program sekolah luar negeri di sini. Mengapa kita belajar bahasa? Pada awalnya kita semua belajar bahasa karena kita harus melakukannya. Sebagai manusia, kita dirancang untuk belajar bahasa seperti halnya kita dirancang untuk berjalan. Tidak ada yang bisa mencegahnya. But then there's some of us who actually do it for fun. We go through the struggle, we put in the effort, feeling wrong all the time. But we love it because the rewards are so great. Namun demikian, ada sebagian dari kita yang melakukannya untuk bersenang-senang. Kita melakukannya dengan perjuangan, kita berusaha keras, merasa salah setiap saat, tetapi kita menyukainya karena imbalannya begitu besar. It's awesome to speak another language, to carry it with you everywhere you go, to travel and communicate with people in their native language makes conversation so much more personal, and you actually get to enjoy more out of life because it gives you the opportunity to understand more music and movies and games from around the world. Sangat mengagumkan untuk berbicara dalam bahasa lain, membawanya kemanapun Anda berada, berpergian, dan berkomunikasi dengan orang lain dalam bahasa asli mereka, membuat percakapan menjadi lebih personal. Dan Anda benar-benar dapat menikmati lebih banyak hal dalam hidup karena dengan Anda bisa berbahasa lain, Anda memiliki kesempatan untuk memahami lebih banyak musik, film, dan permainan dari seluruh dunia. So I want to ask you another question. I want you all to think about this. Jadi, saya ingin mengajukan pertanyaan lain dan saya ingin Anda semua memikirkan hal ini.
If we started taking advantage of the amazing ability that children have to learn languages and the plethora of free language learning tools we have on our devices today, could we, by reducing language barriers, reduce other barriers in society? Which begs me to ask another question. Jika kita mulai memanfaatkan kemampuan luar biasa yang dimiliki anak-anak untuk belajar bahasa dan banyaknya perangkat pembelajaran bahasa gratis yang kita miliki di perangkat kita saat ini, dapatkah kita melakukannya dengan mengurangi hambatan bahasa, mengurangi hambatan-hambatan lainnya di dalam masyarakat? Hal ini mendorong saya untuk mengajukan pertanyaan lainnya. What exactly are language barriers, and what do they do? I know what some of you are thinking. You're at the dinner table, and you're between your mother, who's Russian, and your beautiful American girlfriend. And you're having a moment of realization that you've just hired yourself out as a translator. Apa sebenarnya hambatan bahasa itu dan apa fungsinya? Saya tahu apa yang sebagian dari Anda pikirkan. Anda berada di meja makan dan Anda berada di antara ibu Anda yang merupakan orang Rusia dan pacar Anda yang cantik dari Amerika. Dan Anda baru saja menyadari bahwa Anda baru saja memperkerjakan diri Anda sendiri sebagai penerjemah. So you have to spend the whole evening hearing everything 3 times. And even though you thought that you could speak English and Russian perfectly, you're starting to feel confused and frustrated, and you're desperate for a couple minutes of alone time just to think in whatever language you choose to think in. Jadi, Anda harus menghabiskan sepanjang malam untuk mendengarkan semuanya sebanyak 3 kali. Dan meskipun Anda berpikir bahwa Anda dapat berbicara bahasa Inggris dan Rusia dengan sempurna, Anda mulai merasa bingung dan frustasi. Dan Anda putus asa di waktu kesendirian Anda selama beberapa menit, hanya untuk berpikir dengan bahasa apapun yang Anda pilih. But there's a lot more to language barriers that I want you to know. Have you ever heard of linguistic relativity? Namun, masih banyak lagi kendala bahasa yang perlu Anda ketahui. Pernahkah Anda mendengar tentang relativitas linguistik? Linguistic relativity is the field which asks questions on the relations between language, perception, and thought. Relativitas linguistik adalah bidang yang mempertanyakan hubungan antara bahasa, persepsi, dan pemikiran. The core theory is called the deterministic theory. It's scientifically proven. And it states that the language you speak shapes the way you think and influences your behavior. Teori inti disebut teori deterministik. Teori ini terbukti secara ilmiah dan menyatakan bahwa bahasa yang Anda gunakan membentuk cara Anda berpikir dan memengaruhi perilaku Anda. The fathers of linguistic relativity, Benjamin Whorf and Edward Sapir, state that if a word doesn't exist in your language, you won't know the concept. Now, I think that those Bapak relativitas linguistik, Benjamin Whorf dan Edward Sapir menyatakan bahwa jika sebuah kata tidak ada dalam bahasa Anda tidak akan tahu konsep di balik kata tersebut. guys can be a little extreme in their theories. I think rather that if a word doesn't exist in your language, you're a lot less likely to identify with that concept. Sekarang saya pikir orang-orang itu bisa menjadi sedikit ekstrim dalam teori mereka. Menurut saya, jika sebuah kata tidak ada dalam bahasa Anda, kemungkinan besar Anda tidak akan mengidentifikasinya dengan konsep tersebut. One of my friends here in Israel, a native German speaker, told me a story once of how the English language changed the way that she thought about love. Salah satu teman saya di Israel yang merupakan penutur asli bahasa Jerman pernah menceritakan kepada saya sebuah kisah tentang bagaimana bahasa Inggris mengubah cara berpikirnya tentang cinta. She told me she still remembers the first time she heard the term falling in love. And that she was shocked at the use of the language because she had never thought of being in love as something that happened suddenly and dramatically. And she pictured someone actually falling. Dia mengatakan kepada saya bahwa dia masih ingat pertama kali dia mendengar istilah jatuh cinta. Dan dia terkejut dengan penggunaan bahasa tersebut karena dia tidak pernah berpikir bahwa jatuh cinta adalah sesuatu yang terjadi secara tiba-tiba dan dramatis. Dan dia membayangkan seseorang yang benar-benar jatuh. And she could feel that, and then she knew that someday she would experience falling in love and not just being in love.
dan dia dapat merasakannya, dan kemudian dia tahu bahwa suatu hari nanti dia akan mengalami jatuh dalam cinta dan bukan hanya menjadi cinta. Also, in body language, we find interesting differences among languages. In Hebrew, this means wait. However, this is a great insult in Italy, and I wanted you all to know that. Selain itu, dalam bahasa tubuh, kami menemukan perbedaan yang menarik di antara bahasa-bahasa. Dalam bahasa Ibrani, ini berarti menunggu. Namun, ini adalah penghinaan besar di Itali, dan saya ingin Anda semua tahu itu. And the most obvious differences in languages that are influencing our thoughts and behaviors is in vocabulary. One scientific experiment in linguistic relativity showed how gender association impacts people's perception. Dan perbedaan yang paling jelas dalam bahasa yang mempengaruhi pikiran dan perilaku kita adalah di dalam kosakatanya. Sebuah eksperimen ilmiah dalam relativitas linguistik menunjukkan bagaimana asosiasi gender berdampak pada persepsi orang. This study used the word he, which is in German a masculine word, and in Spanish it's feminine. So subjects were asked to come up with words to describe a he. Penelitian ini menggunakan kata kunci yang dalam bahasa Jerman adalah kata maskulin dan dalam bahasa Spanyol adalah kata feminim. Jadi, para subjek diminta untuk membuat kata-kata untuk menggambarkan sebuah kunci. And the German speakers used words such as heavy, durable, strong, useful, metal. The Spanish speakers chose words such as golden, lovely, little, delicate, shiny. Describe the same word, key. Dan penutur bahasa Jerman menggunakan kata-kata seperti berat, tahan lama, kuat, berguna, logam. Tetapi, penutur bahasa Spanyol memilih kata-kata seperti emas, cantik, kecil, halus, dan berkilau untuk mendeskripsikan kata yang sama, yaitu kunci. Thank you, Miss, for watching this video. I'm sorry if I am doing too much mistaken. Thank you.